Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuv Tsav Meej Channel yuav rov qab los ntsib nej, muaj caij muaj nyoog rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no yom. Ua ntej tshaj plaws ntawm no ces kuv yuav los muab tham txog ntawm uas nim no Ntxawg Muas qhov teeb meem yom. Nyob rau hmo no ces kuv kuj hnov ib qho xov xwm hais tias tub ceev xwm nyob sab teb chaws Nplog lawv nrhiav tau qhov tseeb ntawm uas tus kwv tij Ntxawg Muas qhov teeb meem hais txog tua ntawm tus Maiv Kwm no lawm. Ces kuv kuj muab tshawb mus ntawm cov YouTube ces kuj nim no kuj tsis tau muaj sawv daws los hais coob coob yom. Kuj muaj li qee leej qee tus thiab xwb, kuj muaj cov phooj cov ywg muab tshaj tawm nyob rau saum huab saum cua no lawm. Yog nej leej twg xav paub qhov tseeb ces nej yuav tsum nrhiav txog hais tias uas tshawb nrhiav tau qhov teeb meem hais txog ntawm uas Ntxawg Muas nyob teb chaws Amelikas rooj plaub uas nws tau los tua nws tus poj niam los yog tus hluas nkauj nyob sab teb chaws Nplog uas nws tus hluas nkauj hu ua Maiv Kwm no na yom. Lawv kuj muab tshaj tawm hais tias lawv kuj nrhiav tau qhov tseeb hais txog ntawm tus neeg tua Maiv Kwm ntawd lawm. Hais txog ntawm tus neeg tua Maiv Kwm no ces sawv daws muab hais ua ntu zus mas lawv yeej los muab ntaus lub nqi hais tias yog cov hluas nraug nyom qhov thib ib, ces yog cov hluas nraug, Maiv Kwm cov hluas nraug. Ho qhov thib ob ces lawv hais tias tej zaum yuav tsum yog Ntxawg Muas tua xwb no yom. Tiam sis kuv lub siab xav mas kuv xav hais tias tej zaum Ntxawg Muas yuav tsis yog tus tua no yom, tiam sis peb cov ua YouTube me me no ces peb tsis xav yuav muab coj los hais tawm rau saum huab saum cua no yom. Vim peb pom cov kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Nplog uas lawv muab thaij txog ntawm uas tus Maiv Kwm no tsev neeg tus niam thiab tus txiv yau no, ces lawv tham yeej tsis muaj ib qho ntxim hais tias li yuav yog kom ruaj khov li. Raws li cov phooj ywg muab tham los yog muab thaij tso saum huab saum cua ces tsuas yog hnov lawv lo lus hais tias thaum uas Ntxawg Muas coj Maiv Kwm mus ces coj ib tug tib neeg mus ob txhais ko taw thiab mus tus neeg ciaj ciaj. Tiam sis tom qab ntawd lawv mus nrhiav tau ces Maiv Kwm ho yog tus neeg tuag pw ncaj nqa lawm xwb. Ces thaum no lawv muab lub txim no pov rau Ntxawg Muas kom Ntxawg Muas faiv ris xwb. Ces yog Ntxawg Muas yog ib tug neeg ruam, tsis muaj kwv muaj tij ces lub txim no Ntxawg Muas yuav ris mus kom txog hnub nim no tuag. Tiam sis lub ntuj nyob saud pom daim av nyob hauv hnov ces yeej yuav tsum paub txog ntawm tus tib neeg uas tau ua phem thiab tau tua Maiv Kwm no. Ces kuj raws li cov phooj ywg muab tshaj tawm hais tias tam sim no lawv kuj nrhiav tau qhov tseeb hais txog ntawm tus ntxhais Maiv Kwm no, nws qhov raug tua no ces yog nws tus txiv uas niam tshiab no tus txiv yau. Tiam sis cov phooj ywg kuj muab tshaj tawm raws li ntawm peb ib tug muam uas nyob rau tim uas sab rov tim tus muam Aj Me Channel no yog kuj muab coj los tshaj tawm hais tias qhov teeb meem no lawv twb nrhiav tau qhov tseeb lawm. Tus uas tua nim no Maiv Kwm ntawd ces yog nim no uas Maiv Kwm tus txiv yau. Qhov tseeb xub thawj ntawm uas Maiv Kwm raug tua vim yog hais tias Ntxawg Muas ho tau coj Maiv Kwm mus nrog Ntxawg Muas nyob tos uas nim no tus txiv hlob Saub Ntsuab lawv niam tais yawm txiv. Ces thaum no ces kom uas nim no nkawd mus pw rau hauv ib hoob, ces nim no Maiv Kwm los nws kuj tsis xav nrog Ntxawg Muas ua lub neej los yog ua kev niam txiv raws li cov phooj ywg muab tham. Ces Maiv Kwm thiaj li nyob ib hmo ces thiaj li thaum yuav kaj ntug ntawd Maiv Kwm thiaj li tau khiav raws li cov phooj ywg tham ntawd. Ces Maiv Kwm thiaj li khiav mus txog tom niam tais yawm txiv thiaj li khiav mus nyob tim roob ntoo ciab los yog ntoo yas, ces thiaj li coj tus niam hluas mus yom, ces tus yawm txiv, tus txiv, Maiv Kwm tus txiv yau no thiaj li mus muab Maiv Kwm hais seb yog vim li cas Maiv Kwm ho tsis yuav Maiv Kwm tus txiv no yom. Ces thiaj li muab tus niam hluas, raws li lawv cov phooj ywg hais tias muab tus niam hluas kom nws los tsev es tso tus txiv mam li qhuab ntuas los yog mam li hais seb Maiv Kwm puas yeem mus yuav Maiv Kwm tus txiv nim no Ntxawg Muas ntawd. Ces tom qab ntawd ntshe yog tus txiv no muab hais ces ntshe nws cuaj los tsis yeem kaum los tsis yuav. Ces ntshe tus txiv no thiaj li tau raug muab Maiv Kws tua los yog muab ua phem muab daj muab deev tag es thiaj li muab tua pov tseg li no. Ces thaum ntawd lawv kuj ua txuj nrhiav tsis tau taub, tiam sis tus niam hluas yeej paub zoo hais tias Maiv Kws nkawd nyob thaj chaw twg lawm. Tiam sis thaum lawv mus nrhiav ces lawv yeej nrhiav lwm qhov txawv, tab sis thaum kawg nrhiav tsis tau, tsis pom Maiv Kws lawm tiag tiag. Tus niam hluas mam li mus tim qhov qub chaw ntawd thiaj li pom Maiv Kws lub cev tuag nyob rau tid. Mas qhov no tsuas yog ib yam li uas cov phooj ywg muab tham no. Qhov teeb meem no yog muab hais ib yam li no ces tus niam hluas thiab nim no tus txiv yau nkawd yeej paub zoo qhov tseeb thiab yeej paub zoo qhov chaw uas Maiv Kws raug tua tuag nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ho nyob li ntawm tus niam ces tej zaum qhov no tus niam yuav paub tsis meej. Tiam sis kuv muab saib mus saib los ntawm Saub Ntsuab cov lus uas Saub Ntsuab hais tias nws twb los rau teb chaws Nplog los soj ntsuam tshawb fawb txog ntawm nws tus kwv lub txim uas tua Maiv Kws no, ces nws kuj kub siab thiab nws kuj los txog nws kuj tseem ntxhov siab tsis xav yuav tawm los hais ib lo lus nyob rau saum YouTube. Tab sis nws kuj tau hais tias nws yeej yuav tham txog ntawm nws tus kwv lub neej yav tag los thiab tam sim no ua ntu zus mus kom sawv daws ho nrog koom nrog saib nrog tshawb nrog mloog nws yuav tham mus txuas ntxiv lawm tom ntej. Ces kuj muaj ntau tus phooj ywg hais tias Saub Ntsuab mus txog teb chaws Nplog soj ntsuam tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb rov qab los hais ua dog ua dig nyob rau saum huab saum cua kom tau nyiaj YouTube xwb. Tiam sis kuv muab saib txog ntawm Saub Ntsuab, txiv hlob Saub Ntsuab nws cov lus nrua lus ntawd nws hais ces vim hais tias nws yeej ntxhov siab kawg nkaus ces nws thiaj li tsis pom qab yuav los hais tawm ib lo lus twg. Vim yog ib tug tib neeg thaum muaj plaub muaj ntug txog ntawm yus ib cuab kwv tij ib tsev neeg lawm, thaum no yus zoo li tus neeg w tws tsis paub hais tias tom ntej yuav mus li cas, tom qab yuav mus li cas. Ces nws thiaj li tau tawm los thov txog ntawm tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws txhua txhia qhov chaw hauv lub qab plab ntuj no hais tias kom sawv daws pab nrog tshawb fawb txog ntawm nws tus kwv ntxawg rooj plaub no. Tiam sis muaj ib txhia kwv tij phooj ywg yeej muab hais tias Saub Ntsuab tsuas yog lam hais ua dag ua dig, tsis muaj ib qho chaw rau kom tau nyiaj YouTube xwb no yom. Tab sis kuv lub siab xav kuv yeej paub hais tias thaum no Saub Ntsuab nws yeej paub qhov tseeb hais tias nws tus kwv yuav tsis yog tus tua nws tus kwv tus poj niam yom. Vim peb ua neej nyob no yog hais tias kuv tus poj niam es kuv twb nyuam qhuav mus txog nyuam qhuav mus sawm lub nqi es yuav coj los ua kuv txij kuv nkawm es kuv tseem ho yuav muab tua pov tseg no, es kuv puas yuav muaj tsab peev xwm ua tau li ntawd no yom. Luag nyob muaj luag ib teb ib chaw, koj mus txog koj luag nyiam yus los koj yuav, luag tsis nyiam los koj yeej tsis quab yuam yom. Tiam sis tej zaum ntshe yog niam tais yawm txiv muab quab yuam rau uas Ntxawg Muas yuav, ces ntshe tus ntxhais Maiv Kwm no tsis kam yeem yuav Ntxawg Muas. Ces ntshe thiaj li ua rau tus niam tais thiab yawm txiv no hais tias yog tsis yuav, ces ntshe yuav raug rov qab muab ib phav ntawd rov qab rau ua ntawm tus Ntxawg Muas. Ces ntshe lawv thiaj, tus txiv thiaj khwv tau ib lub tswv yim muab tus ntxhais no coj mus tua pov tseg los yog coj mus tua iab hiam ntxiv rau ntawm Ntxawg Muas kom uas nws Ntxawg Muas tau rov qab them nyiaj kom ntau dua qhov no ntxiv. Kuv muab hais rau peb ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab teb chaws Axias no, peb lub neej muaj li cas peb siv li ntawd, peb tsis txhob mus muab luag teej luag tug coj los ua peb tug. Peb tsis txhob mus muab luag pob coj los ua yus li, tsam thaum kawg yus mus tag ib txhiab ib txhis tsis muaj hnub tawm hauv lub tsev twj los. Qhov teeb meem no yog muaj tseeb li cov phooj cov ywg muab tham no, tej zaum ntawm tus txiv no yuav nkag lub txim tsis muaj hnub tawm rov qab los. Vim hais tias nws yog ib tug neeg nyob teb chaws txom nyem ib yam li sab Axias, Nyab Laj, Nplog teb, Thaib teb, nej yuav tsis muaj nyiaj txiag mus tso nej lub txim kom uas sib. Tsuas yog nej raug txim ces nom tswv muab li cas nej yuav tau nyob kom tag nrho nej lub txim ntawd. Yog hais tias nom tswv muab lub txim nej tau tawm los ces nej tau tawm xwb, ho yog tsis tau tawm ces yuav tag nrho ib sim neej tsis tau tawm los li lawm. Ib yam li lawv twb tham txog ntawm uas tus das las los yog tus phab ej Meej Vaj Rooj Plaub uas nws ua luam yaj yeeb es raug tub ceev xwm muab ntes lub txim tua pov tseg yom. Yog hais tias nyob teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj xwb ces yuav tso tsis tau nws lub txim kom rov qab muab kaw es tsis txhob tua. Tiam sis muaj cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg nyob txawv teb chaws, lawv kuj muab nyiaj los mus tso lub txim txoj sia kom lawv tsis txhob muab tua es tseg nws nyob tag lub txim hauv tsev twj, es tej me tub me nyuam tej yab lees thiaj li mus saib mus xyuas thiaj li mus xyuas tau, thiab muaj qab muaj tsuag los yus thiaj li mus cev tau rau nws noj. Ho yog tias tsis muaj cov kwv tij Hmoob nyob txawv teb chaws pab nyiaj los mus rau ntawm tus phab ej no lub txim no ces ntshe tam sim no nws twb raug tua los lawm ntev los kuj muaj thiab. Es peb sawv daws nyob teb chaws Axias no los peb yuav tsum hais lus saib kom tau cov tib neeg nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Yuav tsum soj ntsuam txog ntawm qhov teeb meem uas koj yuav hais ntawm koj tus kheej, koj yuav tsum xav seb puas yog tiag tiag los tsis yog. Peb tsuas muab hais raws li ntawm cov phooj cov ywg uas tau muab tham xwb, ces peb yuav tsum tham kom yog qhov nruab nrab, es nyob li ntawm rab teev, tus kis lus rab teev ntawd, peb yuav tau muab luj kom nws tiaj tiaj xwb yom. Tsis txhob muab luj uas ib tog siab ib tog qis. Yog koj muab luj tog siab ntawd es koj pab tog siab, tog qis ntawd twb hnyav lawm, lwm hnub nws ho tsis yog tog ntawd, thaum no nws yuav tawm tuaj hais rau yus na yom. Es kuv muab tham li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom ua kev ceev faj thiab. Yog hais tias txuas ntxiv tom ntej no seb qhov teeb meem no ho yuav mus li cas, sawv daws yeej yuav tsum muab tham tawm nyob rau saum huab saum cua no xwb. Raws li kuv lub siab xav, kuv xav hais tias yeej tsis dhau ib lub hlis tom ntej no los yog ob lub hlis tom ntej no, yuav tsum nrhiav tau qhov tseeb xwb. Hais txog ntawm nom tswv txoj kev tshawb fawb nrhiav, lawv yuav tsis tau nrhiav sai sai thiab lawv yuav tsis tau nrhiav ceev ceev rau nej yom. Vim yog lawv maj mam soj ntsuam ib qho ib nqe ib nqe tuaj zuj zus, yog thaum kawg lawv nrhiav tau kom yog qhov tseeb lawv mam li ua tib teg zuaj tuaj mus. Thaum no tus neeg uas raug lub txim ntawd nws yuav raug tsim kho, muab nyiaj coj los kho tus neeg raug liam raug dag ntawd na yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los muab tham li no rau saum huab saum cua no xwb. Yog txuas ntxiv tom qab no yog ho tsis muaj tseeb li cov phooj cov ywg ho tham los peb mam li tawm coj los mus muab tham txuas ntxiv hais tias nws tsis yog tiag, qhov no tsuas yog sawv daws tham saum huab saum cua xwb. Ho yog nws ho muaj tseeb tiag li cov phooj cov ywg tham ces thov kom tsev neeg no ho saib soj ntsuam qhov tseeb seb ua cas lawv twb nim no muab tus neeg no tua li no, es lawv tseem pheej muab lub txim no pov mus rau tus ub tus no hais tias nim yog tus neeg no muab tua thaum coj mus ciaj ciaj es thaum yus pom ces ho tuag lawm no ne yom. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, kuv los ntsib nej tsuas muaj li no xwb. Cia peb mam li soj ntsuam tom qab mus no seb qhov tseeb yuav tawm tuaj li cas, tej zaum tsis dhau ib lub hlis no yuav tsum paub qhov tseeb meej meej xwb. Es muaj lus ua tsaug.